Kalesma'an salèkara. Ècè'-pècè' pangabâng ongghu. Tarèsnana salèghi. Ètè'-dentè' bhâtang ongghu. Roma bârâ', roma tèmor, kemma petteng Rusmiyati palèng pèra'. Kemma endâ', kemma ango'. Kemma senneng ka pèkkèran. Mon ta' alatamana tombuna, seddhi mopos masa lèntèng. Tabekal ngèdhing dhâbuna. Tapencot è dhâlem atè. Iman lai iman. Sampèr sarong Nusantara, ngala' mènnya' nompa' kapèla. Pèkkèr kerrong bâri' mola, man bilâ èngghâ' rassa ta' kellar. Mon jhâghungnga bunter-bunter, ngala' pèrèng kabâdâ kembhâng, ghun-angghunna kaulâ nèser. Najjhân ngalèng pagghun paddhâng pa'-sadhi'en. Asasessema jhâ' pasobbhi kemma. Nyèmpang lorong dhingè sarana, kana maksa kaulâ gadis. Marghâ kerrong ka salèrana. Bilâ majâpon bilâ kellar. Ètatèng sabâ' è lorong, sabâ' è lorong. Sè èsajjhâ Aji Satin pon bilâ mola. Malem samangkèn, malem samangkèn tekka'a polong-apolong. Tekka madâteng wayang topèng Rukun Family. Sonawa Borobudur Aziz. Pas èsoting Pandawa Record. Kalambhuna è Karaton Lismiati. Yang nyellem è katèrè, dâ' embuna dhika sè ngaton, sèyang malem èpèkkèrè. Ghâghâbâghâ ju angsana. Bilis ghâtelma èranca'na. Waktu bengè ponapana, sakèng nèser yodana. Talangkong dâ' ka Azizku. Aziz, ya. Jona. Mic stop lagi. FM. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Siap. Bâdâ. Motor kaso'on, Sis. Talangkong jhughân nèka attas panggung jona aterre korsè. Secukupnya kaangghuy pottra, pottrè pangantan ka'dinto, insyaallah satarètan nèka. Dega Ananda Vicky Hendri Naila. Talangkong ka'dinto. Sadhâjâ lo-bhâlâ, tan-tarètan, èso'ona kakompaghânèpon. Tes, tes, tes. Tes. Ka'dinto acara tembang ulang tahun bisa, ghi. Karena è bâkto sa'at malem mangkèn, dâlem hajatèpon sè molja Bapa' Haji Sadin, kaangghuy alaksana'aghi ritual rokat pandhâbâ, ya. Sè bhâdhi rokat dhâggi' tanto bisaos saudara Holik sareng saudara Supri, ghi. Nèka sè koca' pandhâbâ. Ontang-anting. Duduk. Duduk, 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 duduk. Torè pakompakaghi, nyo'ona sambung pamojhièpon, malar moghâ ana' Ahmad Rofiki nèka lengkepèpon, panggilanèpon ana' Fiki, sareng ana' Hendri, ana' Naila, malar moghâ dhâddhiyâ ana' sè soleh bân sè soleha. Amin, Allahumma amin. Èso'ona kompak ghâdhâ ka panggung lè-bhâlâ sadhâjâ, karna mangkèn diliput langsung oleh video syuting Pandawa Record. Ana' Fiki. ana' Hendri, ana' Naila, rèng Sèrabir. Sanonto dhika è kejhunganana, ajhâjhâr sataretanan. Bilâ marè èkejhungè lagghu' pabhâjheng asakola, pabhâjheng ngajhi, ghu'-lagghu' ma' ollè dhâddhi orèng sè pènter. Namong bhâi malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè pènter bân orèng sè ngartè. Sè èkoca' pènter ngartè, ghi'-naghi' abhâktè ka rèng seppona. Ta' bângal ka rèng seppona ghi'-naghi'. Najjhân bilâ pènter ta' ngartè bângal ka rèng seppona, andi' èlmo tadâ' ghunana ghi'-naghi'. Bâri' molaè kaniyat Pa' Ajji Saten, Ibu Supiatun pon èkaniyat. Madâteng rukun famili, nèka samangkèn pon padâ bâdâ. Pas èsonna Borobudur Asis, pas èsotting Pandawa Rèkot, Pandawa Rèkot. Bânnya' ongghulâ bhâlâna, ghi'-naghi' sanonto padâ bhungana. Marghâ sè èkahajhât pon padâ tekka, Pa' Ajji Saten tanto arassa, Ibu Supiatun. Torè ongghâ, torè ongghâ, la-bhâlâ. Torè ongghâ. La-bhâlâ padâ ongghâ. Nandhâ'aghi èsto dhika na' Vicky. Dhu semma' padâ apolong la-bhâlâ, andi' parlo Pa' Ajji Saten padâ ontong-ontong. Kejhungè maddhâ kejhungè Rusmiati. Pa' Ajji Saten, Ibu Supiatun ollè arassa. Nèmanga kaulâ ana' Vicky. Napè polè ana' Hendri, tantona ana' Naila, tatello' pona padâ èjhujhur. Dhâddhiyâ ana' sè so'ot. Saomorra dhika mandhâr jembhârâna. La-bhâlâ pon padâ kompak. Anèko tandhâna èko kadhikana. Sè sabâlâ nèko padâ kompak. Nyaksèyana pangantènna dhika. sanonto pona padâ akompol. Padâ nyombhong kabhunga'an Pak Haji Satin. Nèka Rodi Pancasona Rusmiati. Peccuwan bulu ladhâ' dhika na' Piki, parèngngaghi bubulângnganna dhâri Bapa' Satemma. Sènga' dhika jhâ' dhârâka dâ' rèng seppo duwâ'na. Pabhâjheng dhika ngajhi asakola. Bilâ malem noro' rukun famili Piki. Rèng seppona tantona sonang. Mon bâ'âri ojhân aèng, nèko' sanonto ojhân pèssè. Marghâ Pak Haji Satin andi' parlo. Jhâ' ngal-bângal dâ' rèng seppo duwâ'na. Sabâb èkoca' Pangèran Katon, Pangèran Katon. Dhika katellowan, sè o'-lao' nèko Vicky Naila Hendri. Ma' bhunga padâ rèng seppona dhika, na', bilâ ngabâs dhika pon ajhâr-jhâjhâr, pon ajhâr-jhâjhâr. Sè katello nèko pon ajhâr-jhâjhâr. Bintang panggung Rea Kemala. Rèng seppona tantona Jember Baiturrahman. Ajhâr-jhâjhâr dhika saronto pon padâ apolong, na'. Pon padâ apolong, na'. Mon anèko sè èkoca' Jakarta, pèssèna la ètabur. Anèko dhika Bapa' Haji Modena. Oh, tola' sè ta' andi'. Ta' andi' otak. Nèka ton. Terus, terus, terus. Pocempo tengnga, pocempo tengnga. Lanjut. Kaniyat lakar bilân molana, sanonton èko' dhika rèng seppona èparèngè tekka ongghu nangghâ' wayang topèng Rukun Family. Mènta dhâlâng dhika sè jagu dhâlâng. Nèko' nyamana sè anglèng saktina. Sanonton nèko' pon bâdâ, sanonton nèko' pon bâdâ. Rukun Family nèko' topèngnga. Borobudur anèka dhunnya sana. Èparèngana dhika rèng seppona sotong ghuna. Aduh, Pangeran Candi. Suci Batavia, oh, ah, oh. Kanca Sona kompak, Bro. Rasa tadâ' nèko sè èkakorang ana'na. Bânnya' ongghu la-bhâlâna. La-bhâlâna dhika pon padâ ongghu kabbhina. Mabhunga nèko Bapa' Haji Saden, jhughân Bapa' Haji Modennana, jhughân napè polè Bapa' Haji Subahan, Bapa' Haji Subahan. Torè sè lastarè torot, ghi' pon narètè' nèka ghi' dhâri bânnya'na la-bhâlâ ghi. Ah, kèng tako' mè' rempa'. Yuk, Rusmiati ngèjhung. Rowa bâdâ Pa' Morahman, napa polè Ibu Ruhan? Bilâ Pa' Haji Sudenna anèko pon ngèrèm, pèssèna anèko laju èsolor rèng amolèya. Mon ghânèko sè èkoca' Jakartaan, pèssèna èbâdhi. Sè èkoca' andi' pabrik pèssè, andi' pabrik pèssè Jakartaan. Pa' Haji Saden ta' endâ' toron. Anèko bâdâ è panggung Rukun Family. Iyâ. Bilâ Pa' Surahwi andi' juluk sè saparatè, sanonto padâ apolong-apolong. Jakartaan ta' osa bi' tong èkoko. Bânnya' ongghu dhikana bhâlâna ana' Vicky, ana' Endri, napè polè ana' Naila. Malar mandhâr dhika dhâddhiyâ ana' sanonto. Endrina tekka sè mèra, ghulâ jhughân sè mèra. La-bhâlâna padâ long-apolong. Jhâu semma' padâ kompak, ma' sakènga dhâri èstona Pa' Haji Sadin. Dhu ma' sakènga dhâri èstona rèng Mulajâ. Dhu anèko tola' bân nyonyana. Bos Jakartaan, cè' bânnya' pèssèna. Bilâ tola' padâ ngèrèng. Bilâ Bu Sari putra tunggal. Yuk, Putra Sakera juga hadir ya. Mon anèko Jakarta, èssèna polè. Mon ta' Apana Vicky? Anèko pon bâdâ di Pak Haji Sati. Yuk. Rowa ka' tola marè ngèrèng, mon ta' tola nyonya kota, nyonya kota, bilâ ka' nyonya Horima, bilâ ka' nyonya Evi Ahmad. Nèko bâdâ Bapak Haji Saten, Ibu Supiatun, sè andi' parlo dhâggi' tanto Holik Sumbeki. Arowa sè èro kabhâr. Mon è dinna Pak Suwarta, Pak Haji Riri rowa sè seppo, rowa sè seppo, Pak Surawi sè jâgâ patè, Bapak Suwarta Pangèran Sèlo. Mon ghi' bâdâ è antosan, sè ta' mèlo tato'an, ana' sè duwâ' terbhâjrâ. Nèko Suwatra pon bâdâ dinto. Hei! Bersama Rupa Rukun Family Simiang. Mon pon tadâ' sè nyolènga, adu madâ sè nabuwâ, Rusmiyati. Mon pon tadâ' sè ngèrèma, adu madâ Saka'dinto acara pangessa'an hajat, ghi. Dâri ana' sè katello, ana' Vicky, Naila sareng Hendri, mator sakalangkong dâ' sadhâjâ tan-tarètan la-bhâlâ, langkong para seppo sè ampon samè èsto aparèng dhukungan du'a restu dâ' ka ana' sè katello. Malar moghâ sadhâjâ pandu'aèpon dâri sadhâjâ para seppo tan-tarètan sadhâjâna andhâddhiyâ ghiyâ sèttong pajhimaddhân dâ' ka ana' sè katello, saèngghâna ana' ka'dinto andhâddhiyâghi ana' sè soleh bân sè solehah. Dâri ka'dinto, atas nama Bapak Sadin sareng Ibu Supiatun, sè jhughân dâri sadhâjâ para seppo pottra-pottra sè ampon èkèjhungè, nyampèyaghi bânnya' mator sakalangkong atas sadhâjâ pangèstoèpon, rassa ta' andi' bhâbhâles, moghâ mandhâr kènga bâlessa sè lebbi rajâ sè èridhâi sareng Ghustè Allah Sè Mahaagung. Amin, Allahumma amin. Dâri ka'dinto sakanca palaksana tema panganten, anyo'on sapora sadhâjâ kakorangan. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. P, P, P.